Hoy día por fin subo video de Slime Ranch otra vez, Dios mío. Será acomodando todas estas figuritas, se salieron todas estas figuritas en el orden que se encuentran en el juego. Empecemos. Ay, se tapó la cámara. Lo voy a ir haciendo así como ASMR. Voy a buscar por aquí. Y mejor lo hago en el piso, sí, mejor lo hago en el piso. Ay, se me cayó. Se transportó. Se cayó la luz del sol. Oh my. ¿Por qué se caen los mismos? El de cristal y el de roca. Bueno, voy a buscar algo para apoyarlos para que disfruten el ASMR. Se me va a morir esto. Ok, lo voy a acercar ahí. Mejor, yo lo voy a poner más lejos. Ahí se ve. Un momento, voy a acercar esto. Voy a alejar esto. Para que... Ay, Dios mío. Ahí se ve. Compañeros. Y se ve. Suponiendo que sí se ve. Pues sí, más o menos. Ya. Empecemos con el slime rosa. Los voy a acercar. Y ahí se ve. Ay. Se ve perfecto, creo. Uy. El slime rosa. El slime de roca. Después, slime gatito. El slime fósforo. Slime boom. Slime rat. Slime de cristal. Slime charco. Continuamos. Slime cazador. Slime de miel. Seguimos. Slime dervish.
Slime mosaico. Slime araña. Slime de fuego. Y por último, slime mercurio. Seguimos con el del 1. Slime Lucky. Slime dorado. Se me olvidó uno. Slime cuántico. Seguimos con el Slime Rancher 2. Slime Rabbit. Slime Profundidades del Mar. Así yo le puse, no porque se llama así, porque así se llama. Slime mariposa. Mariposa. Slime vampiro o murciélago. Y por último, el slime ratero. Bueno, les acerco. Si se ven todos juntitos, repasamos. Espérense. Slime rosa, slime de roca, slime gatito, slime fósforo, slime boom, slime rat, slime de cristal, slime charco, slime cazador, slime miel, dervish, mosaico, maraña de fuego, mercurio, Venus, Lucky de oro, cuántico, mariposa, el ratero, slime de las profundidades, slime vampiro murciélago y slime rabbit o conejito. Con esto inauguramos. Ahora se van a guardar. Y lo voy a dejar en una esquina que no voy a volver a buscar nunca. ¡Chao!